Fundashon E Hende di un forma prodeo ta defendé interesnan di kasnan di pueblo ku ta propiedat di gobièrnu pa bende i hür. Den un palabra, Fundashon E Hende ke salbaguardiá servisionan di bibienda na un manera hustu i korekto. Sintonisá pa bo tambe ta bon informá. Tur djarason di shetor pa ocho or di anochi aki na bo emisora Radio Delta 92.7. Un programa produsí pa Fundashon E Hende ku diferente invitadonan. Dirigí i presentá p'e defensor inkansabel pa hustisia sosial, señora Ardith Merien Martha. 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 Shonnan tur mi dushi hendenan tur bonochi. Nos t'ei awenochi trobe pa nos kompartí tur loke ta notisia ku ta sirbi pa bai dilanti. Nos lo bai kompartí ku bosnan awenochi trobe. Promé ku nos start mi ta bai yama bon bini na nos patronisadónan. Ku ta Shop Amarilas, ku ta keda na Cas Corá, Weg seis nuebe, i su number telefòn ta seis 97 seis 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 nuebe. Ke men tur hende ta bon bini na Shop Amarilas ku ta keda na Kaskoraweg seis nuebe. Nos ta sigui ku nos otro patronisador ku ta El Consolador. I mesora nos ta pasa e aviso tokante di El Consolador. Ban habri nos kurason i risibí e enkanto i bunitesa di bida. Nos di Seguro di Entiero El Consolador sa ku kada momentu den nos bida ta unu spesial. P'esei, laga kada momentu Konta. Sí, i nos ta kontinuá mesora. Mas pidi, m'a manda e invitashon. M'a bisa ku awenochi ta den studio e komishon ku a bai parlamento ku tabata konsistí di. Nos konsehero hurídiko ku ta señor abogado Ed Artuar Herrera ku ma motibu di un grip ku a atak'é ferosmente e mes no por ta den studio awenochi pero e ta un di nan ku a kompañá nos na e reunion ku komishon sentral den komishon sentral fiho ku representantenan di Ministerio di Tráfiko, Transporte i Planifikashon Urbano. Nos tin na mi man robes sinta akinan, señora Lucette Sambo, ku ta e persona ku ta representá e hendenan ku ta en espera ainda pa nan por kumpra nan kas di pueblo. Anto ku kada bes di nobo nan ta bisa e hendenan nan kas no a pasa den lei ainda, e departamento ta ei ta kai boi dje. Mi ta garantisá bosan ku bosan tin un defensor ku lo no ta fásil. Ke men tira un shòt pa mi riba Lucette Sambo ku ta sinta banda di mi einan na man robes. Anto banda di Lucette nos tin Mirna. Lodriguez Silonero Lodriguez ku ta e persona ku ta representá e hopi hendenan ku a kumpra un kas estilo di hürkoop, anto ku atraves di añanan nunka e kas un kabi wòrdu pagá, semper tin tur sort di traba ku triki pa e kas no wòrdu pasá legalmente riba nòmber di e kumpradó, siendo ku nos tin dokumento den nos man ku e Bestuurscollege ku tabata kai bou di teritorio insular di Kòrsou. Tin documento skibí kaminda nan ta bisa ku fe ora bo tereno wòrdu midí, e enkargo tabata ta pa e tereno pasa ofisialmente na bo nòmber, anto e ora ei di mes bo ta wòrdu enkargá ku e impuesto riba e tereno ku nos ta yama erfpachtkanonbelasting. A pasa 33 aña òf mas ku hendenan a paga nan kas, anto te ku awe e kas no ta riba nan nòmber. Pasobra riba un struktura adishonal ku nan ta buta ora bo kaba, bo ta bolbe kuminsá un hipotek nobo di un fiansa ku nan ke duna bo obligatoriamente. Señora Mirna ta Silonero Lodriguez ta un di e víktimanan ei ku ta na kaminda pa defendé su kousa. Anto asina ei, defendiendo su kousa, otro hendenan ku ta den e mesun sapato lo por wòrdu sirbí. Nos tin señor Ethel Lila Bast ku lo un yega ainda, esei ta e persona ku ta bai defendé tur e hendenan ku nan kas a pasa den lei na benta, anto ku gobièrnu ta neglishá esei dor di bin ku desaroyonan rondó di e benta ku no ta kuadra ku e e realidat, anto awor aki Ethelila Bast lo ta esun ku ta bai ta e kara ku lo mester ku lo bai splika na un manera fuerte ku e asuntu ei no ta no por kontinuá mas. Bon ministronan. Danki, señora Marianne. Lisette no tin nada di bisa? Bon nochi tur oyente. Ta un placer pa tene e programa pa comparti algun informacion y comparti experiencianan tambe cual nos a pasa den pa asunto di casnan cu ainda nos no por logra na benta. Ta spera di ta di gran. Ta spera ku lo e informashon ku trese awe nochi lo ta di gran importansia i ku lo sirbi bosan grandemente pa bosan tambe por sali na vanguardia pa lucha pa bosan derechinan. Bon nochi, mi ta Mirna Silonero Rodriguez, representando e personanan di Tera Kòrá. Mi ta spera ku akinan awenochi nos por trese kosnan dilanti pa kada un persona pa nos lanta riba, lanta para i bai pa nos derechinan. Ya, para pa loke nos tin derechi riba dje i no tin nun klase di miedu. Sali pa loke bo mester hasi, lanta bai, enfrent'ele, no keda atras. Anto p'esei nos ta akinan awenochi, pasobra ta lokual ku a pasa ku mi tambe i mi ta bringando p'e. I nos ta bai ku tur otronan huntu ku nos tambe, pasobra nos ke yuda tur persona, tur persona ku ta den e mesun situashon ku nos. Nos ke sali pa nan. Sí, señora. Nos ta mes por atende ku kontrario na loke nan ta pensa ku ta Ardit Merian ku ta e presidente di Fundashon E Hende So T'ei òf ta mi so ta sali dilanti den backyard no tin hendenan ferviente ku no ta bai hasi permisibel pa gobièrnu sigui keda sin duna e nan su derechi anto neglishá e loke Fundashon E Hende ta para p'e. Dia nos a bai reunion den Komishon Sentral Fiho, nos a entregá riba nan petishon tòg e dokumento, nos a entregá laga nos mustra un dokumento ekstenso ku tur e e loke nos ta pidi, nos a pidi, nos ta pidi òf ku nos kier a papia tokante dje, nos a buta nan tur por eskrito. Tur e hendenan ku tabata forma parti di e ta forma parti di e komishon. A haña un deman. Ainda nos no haña reakshon di niun ku ta tin un pregunta. Esei ta nifiká ku mas nos ta mas fuerte pasobra e splikashon lo ta ta asina bon kla ku nan no a puntra ainda. Anto nos nos di e komishon sa ku ora nos a tuma e reto di bai den komishon sentral fiho, Nos no por papia loke a sosodé eiden, pasobra esei ta un regla estrikto di e sistema. Anto nos por bisa sí ku nos tur por bisa sí ku nos a despues di e reunion a splika nos ku nos ta bai haña un otro yamada pa nos por sinta huntu den otro setting pa nan por puntra yen kos, anto pa aklará tokante kompra i benta di kas di pueblo. Pa asina nan por a bai konfrontá gobièrnu, spesífikamente e minister ku ta bai over di kompra i benta, tokante di e polémika ku ta reinante awor aki. Sin ke bai den detayes, no? Pasobra nos no por bai den detayes, ta nos a imponé regla. Kon bo sta a sinti e reunion ei ora nos tabata ta den e sala di parlamento ei? Kon bo tabata tabata sinti ku nos nos a wòrdu risibí? Anto kon e resultado di e manera ku nos a wòrdu risibí bo por a kapta for di e miembronan ku tabata presente? Sí, Christian? Bo por bisa ku nos a wòrdu bon risibí? Tabata tin interes pa haña mas informashon tokante di loke nos ta bringando p'e. Ta tin hopi pregunta bin dilanti, hopi di e parlamentarionan a keda hopi asombrá. So, tin kos ku nan no por a maginá nan mes ku ta sosodiendo. Sin bai den detaye, si. Pero bo ta mira ku ta tin un interes anto ku nos ta riba e bon kaminda. Mirna ku abo. Sí, nos a wòrdu bon risibí. Nan ta tin hopi atenshon. Tambe manera mi kolega bisa ku pregunta, hopi pregunta i mi ta kere ku ta tin kosnan ku nan no sa ku awor aki nan a haña sa di dje, anto bo ta mira si ku nan tin e interes pa yuda e pueblo. Bo ta mira ku nan loke bai sali pa yuda e pueblo. Anto nos ta konfia den esei. E loke mas a agradá ami ora nos tabata den e sala di e reunion ei ku na final unánimamente nan a splika ku e trabou ku Fundashon E Hende a traha na nòmber pa komunidat i na nòmber di komunidat ta unu tremendo anto ku nan ta tin hopi apresio pa loke nos a kontribuí kuné na pais. Pero awor ami, komo presidente di Fundashon E Hende, no ta tuma e laurel riba mi so, pasobra si mi no ta ta tin man drechi, man robes, hende ku ta dèk lomba, etsetera, etsetera, lo masha dia lo bo no a yega tek asina leu i tin e kurashi pa sigui pusha. Anto ta bisei mi ke yawa bosnan. Aparte di e otro hendenan ku hendenan no sa ku ta forma parti di nos konsehal, mi ke yama boso masha danki pa e sosten. Anto mi sa ku hopi hende ta keda sa ken a forma parti di komishon. Akinan boso por tira bista riba dos dje damanan balente ku kuesta loke kuesta no ta bai hasi permisibel pa e wega aki sigui mas. E mester bini un fin. Na tur e lokenan ta negativismo, e kosnan ku ta mara, ku ta perhudiká hende finansieramente, mester bin un fin na tur e asuntunan ei, pasobra nos ta forma un poblashon ku mester wòrdu sirbí na drechi, konforme lealtat anto honestidat. Tin un dje preguntanan ku hopi be nan ta puntra ta kua kas bo ta papia di dje? Kua kas bo ta papia di dje? Bosan tur ta tin e ben tur hende a haña un dokumentashon di henter e trayektorio, anto mi ta bai menshoná e kasnan pa asina hendenan ku no por ehèmpel si mi tende mi nòmber mi bario un kos asina pero mi debe pasa den dje anto ora tur hende tambe ta haña un impreshon ta di ki nos ta papia. Saliña ta. Fin 1945 el a na wòrdu trahá. Òf mi ta bai benta e e ta tuma tempu. Saliña, Steenrijk, Mundu Nobo, Dominguito, Parera un, Parera dos, Nieuw Nederland, Maripampun un ku dos, Plantersrus, Suffisant, Sherasil, Vredenberg, Brievengat un i dos, Buena Vista, Kengchang, Koral Specht, un ku dos, Seri Domi, Steenmijn, Brievengat, Nobo, Seri Fortuna, Kustbatterij, Jandoret, De Savanne. Anto nos ta kontinuá, tin tera, kasnan di Tera Kòrá, Soto, Barber, Westpunt, Montaña, Montaña Bou, Cabo Berde, tin diferente proyecto di Tera Kòrá ku a tuma lugá, tin Stenen Koraal, sí to? Tin Diferente fase den Tera Kòrá. Diferente fase, basta kas. Nos tin Stenen Koraal, Crèche Montaña Bou, Crèche Koraal Specht, Crèche Suffisant, Muizenberg, Tera Kòrá, Crèche Parera, Crèche Maripampun. Nos a menshoná Muizenberg kaba toch? Sí. Muizenberg tambe tin dos fase. Sí. Tin kasnan den Julian, tin Crèche Jongbloed. E e Muizenberg tambe ta diferente fase den diferente añanan. Tin Otrabanda, tin Tortolaweg. Por sierto, na mi interumpí un ratu, den Tortolaweg ta kasnan ku mi mes a eksperenshá ku tabata kasnan den situashon deplorabel, anto gobièrnu hulandes a pone fondo di desaroyo pa nan por a drecha e kasnan pa e hendenan. Ke meta ku e kas mester a bira di e hendenan. Pero te ku fecha di awe e 36 kasnan den Tortolaweg no a haña e oportunidat pa bira doño di nan propiedat. Mi ta sigui tin Tortolaweg tin Juana Mateo, tin tin Berg Altena. Tin kasnan ku tabata ta di di Mahuma, ku ta e kasnan ku Venezuela a regalá Kòrsou pa su siudadania. Tin kasnan den Suisan tambe, ku ta un otro parti di Suisan, anto otra banda tambe. Awor eseinan ta kasnan ku a wòrdu traha te 1988, pero tin mas kasnan ku a wòrdu traha despues di e aña ei, ku tur e kasnan asina a wòrdu traha ku fondo di pais, esei nos ta yama kasnan di pueblo, pasobra pa e kas ei bai na benta, E kas tin ku pasa den e skrutinio di e lei eksistente pa apliká e kontenido di e lei riba e kasnan ei pa asina e kasnan por wòrdu bendí. Tin kasnan ku tin hopi disputa tambe over di dje, ta e kasnan di woningbouw ku simplemente, segun splikashon Hurídiko ta bisa ku gobièrnu ta un malchi e tin pa bende kas, anto e malchi ku e tin pa bende kas ta via lei AB 1962 number 13, anto a base di e lei ei ora bo ta bai over na benta e lei ei mester wòrdu apliká na e benta pa asina e kas por wòrdu bendí. Esei ta splikashon di e barionan. Si tin un òf otro bario òf un òf otro hende ku no a wòrdu menshoná, mi ke sí bisa esaki aserka, anto ta tur be di nobo mi ta ripitié pa asina hendenan komprondé ku tin strukturanan kaminda bo mes por kontrolá. Na kadaster bo ta bai, si bo tin un kas ku bo ta biba den mará na FKP òf gobièrnu, bo ta bai na kadaster, anto bo ta e pidi Un tenamstelling, e no ta por nada, e no ta gratis, bo tin ku paga alrededor di binti florin pa e documento ei, ora bo haña e documento ei ta para ken ta doño di bo kas. Si ta para Land Curaçao, e kas di bo ei automaticamente e por bira un kas di pueblo ku mester wòrdu. bende. Pasobra e lei ta bisa kiko ta un kas di pueblo? Un kas di pueblo ta un kas ku na momento ku nan ta bin pone kas na benta, nan mester pasa den un lei. Anto aktualmente nos tin kasnan na benta ku a pasa den lei, anto e lei ta sigui bisa e ta konta tambe pa esnan ku nan kas no a pasa den leinan na benta ainda, e mester wòrdu pasá pa bende ku e hendenan. Anto den e rapòrt di ser el a bisa e tin un un parti ku ta bisa si bo no Nan no ta mira posibel si un hende pidi pa kumpra un kas ke tin derechi di kumpra ku gobièrnu por ning'é esaki. Ke men esei ta e tepnan ku nos ta duna òf e kontestanan ku nos ta duna riba e diferente bennan ta kua kas ta di benta nos a menshoná tur nan ta kore fei aña diesnuebe kuarenta i sinku fei diesnuebe kuarenta i sinku te 19 shete nuebe ta un total di 4581 kas, anto e kasnan ku a sigui despues di shete nuebe ta un totalidat di alrededor di 4300 kas. I tin kasnan ku gobièrnu a pasa desishon den Konseho Insular ku mester wòrdu bendé, ku no a traha lei pa bende nan. Anto gobièrnu e tempu a buta ku mester hasi esei ku hopi urgensia, ku ta kasnan di Seri Papaya, kasnan di Suffisant, Kustbatterij, anto ku algun kasnan ku pa fayo no a wòrdu poné den esnan ku a wòrdu poné na benta kaba den e diferente barionan. Ke men na mi wak si mi ta e desishon ei anto nos por bisa veridikamente si. Si e ta bisa e ora ei, e konseho ta pa bende e kasnan ei mas lihe posibel na benta. Atanaki ta kas na Koraalspecht tabata unu ku a keda tras, Brievengat tres, Buenavista 36, ku ta e kasnan di Tortolaweg ku Hulanda a manda Fondo di Desaroyo pa drecha nan i pa bende nan kendenan. Tin kasnan di Kenchan, 204 kas di Kustbatterij, Maripampunta tin dos kas ku tabata pendiente ainda pa pasa den lei, Seri Fortuna 566 kas, Steenrijkplein ku ta 20 kas, Suvisanta 41 kas, anto doorgangswoningennan na Bergdomi ku ta 14, pa straño ku por parse e doorgangswoningennan ei a wòrdu bendé sin a pasa den lei. Ke men tuma nota di tur e asuntunan ei, pasobra nos ta traha rígido i ku informashonnan verídiko lesá for di dokumento di pais. Dus, na Steenmijn tambe tin 32 kas ku nan a manda bende e kasnan i masha dia ke e personanan, anto na Parera tambe e kasnan ta na benta, pero tabata falta unu ku no a pasa den lei, anto nan a pidi pa pasa esei den lei tambe pa por bende e kas. Esei, e periodo ei ta 2003 pa 2006. Ku saka bo som propio, Anto ora bo ta mira ta ki gobernashon di turnonan a hasi ku bibienda popular aki na Kòrsou. Nos ta kontinuá. Lisette ta di bo ta Lisette ta bai por konta en breve di kua bario e ta representá tur barionan ku mester wòrdu pone na benta ainda pero e ta oriundo di su bario ku ta bario di Barber, anto e ta konta kòrtiku un splikashon tokante e kasnan den e bario na Barber. Ta asina ku na Barber tres aña pasá nan a hasi un kampaña, un aviso na radio pa tur hende ku ta interesá pa kumpra nan kas pa akudí na Parke Himno i Bandera riba un djasabra. Tur bisiña tabata kontento, so por fin kas ta bai ta na benta bo pa kumpra bo kas. Nos a bai Barber, yega na Parke Himni Bandera. Bin tende ku ainda nos kasnan no ta no a pasa den lei pa wòrdu bendí. Esei tabata un desepshon grandi. Anto asina e a buta ku nos a tuma e desishon ku nos ta uni pa sali na lucha pa nos kousa, paso ta dimas. Asina nos a lanta un komishon den bario, yo. Anto despues nos a aserká señora Merienne pa nos por a haña mas informashon i asesoria. Despues dor di esei, dor di ta huntu ku señora Merienne pa tuma informashon ku eseinan, nos ta tin un rueda di prensa, einan a bini miembronan di otro barionan, representantenan di otro bario, anto asina ei a yega na e idea pa lanta un komishon di kasnan di pueblo. Ora ku tin diferente representante di diferente bario pa lucha e ora ei pa nos kousa. Tin hendenan ku tin problemanan ke ben pa kumpra kas, otronan ku a kumpra kas pero tòg tin sierto doló di kabesnan. Anto pa nos por wak pa nos por yega na un solushon. Nos tabata sa for di inisio ku no ta un trabou fásil, e no ta bai djawe pa mañan, pero. E perseveransha t'ei, anto e deseo i e forsa pa lucha pa yega na loke nos ta deseá. No ta dushi pa bo ta biba 42 aña, ña kuarenta, sinkuenta aña den un kas, generashon tras di generashon ke tur bai tin ku keda paga hür. Ora bo bai sinta wak bèk na meskos ku bo a tira bo sèn den un barí sin fondo, sin nunka ku e propiedat ei a bira di bo, Kaminda fuera bo ta tin dos aña ta biba den dje, bo tin derechi pa bira aspirante kumpradó di dje. Anto esaki ta algu hopi di lamentá. Ami den mi kaso, m'a buta firmemente ku na mi generashon e ta kaba, mi ta kap e situashon ei. Ku di generashon pa generashon ora ku mayornan no tei mas yunan tin ku keda bai FKP pa pasa kas na nòmber, keda esklabo ketu bai di paga hür, kaminda nan por ta doño di nan propio kas ku ta simplemente e ta bira algu heredario ku un yu ta heredá di mama asina di generashon pa generashon. Nos ta hopi sumiso aki na Kòrsou, nos ta keda ketu, nos ta bai, tur a paso nos no sa miño. Anto ora bo haña e informashon ku bo por bringa pa bo derechi, bo ta hasié. A yega tempu ku nos no ta bobo mas. Nos sa nos nos ta haña informashon, nos sa nos derechinan i nos tin ku sali lucha p'e. Pueblo, boso tin ku laga miedu, laga nos uni i sali masalmente lucha pa nos derechi. Pasobra kasnan di pueblo tin ku wòrdu traspasá, e ta inevitabel. Nos no ta keda ta esklabo mas di FKP keda paga hür, soportá kosnan, nan no ta ni mantené nos kasnan, bo ta biba for di bo plaser den kas ku tin yen kos ku tin ku drecha, esun ku tin un tiki moda ta drecha nan ku loke ta mas nesesario, pero hopi di hendenan ku no tin moda ta biba den situashonnan hopi deplorabel. Elisea ta duna un bon disertashon di e situashon manera e ta. Anto mi ta spera ku e yamada ke ta hasi na e pueblo pa uni forsa. Un tin kuenta di mester ta sumiso ku miedu pasobra ta un derechi bo ta sali p'e, anto e derechi ta ankrá definitivamente den leinan. Nos ta laga señora Mirna tambe konta su situashon en breve, ke men di kuenta di kon e hendenan ku ta kumpra kas na huurkoop ta wòrdu atendé kuné, e ta bai duna en breve tambe un splikashon tokante esei. Ta asina aki ku nos ta di tera kòrá, huurkoop e kas tabata, 23 aña pagando e kas, ora ku a yega na final. Den e rekorido di añanan bo ta mira kon e statementnan ku nan ta manda kas pa bo ta kambia. Di repente e bedragnan ta keda kambia, kambia, kambia. Ora bo bai mira bon, bo a paga e kas mas ku tres biaha. Ya. Tin hendenan ku mi sa di dje ku tin 30 pa 40 aña, nan ta asta penshonado pagando seishent piko Florin te ku awe. Boso a ta maginá ta kuantu aña e personanan aki, kuantu kas e por a kumpra ora nos bai wak? Anto nan ta bin bisa ku si ta tin retraso, ta tin, pero shownan laga nos lanta, laga nos lanta for di soño. No laga e kos aki sigui ta, e ta un abuso pa ku e pueblo, ya. Ni ora bo bai banko bai hasi un hipoteek, bo no ta paga dje karu ei, ya. Anto awor en bes di e kas ta yega un kaminda ku bo bai notaris ke tin pasa riba bo nòmber, tambe nan ke obligá bo pa tuma un fiansa serka nan pa por paga notaris etcetera. No, chonan, laga nos wak bon, lesa bon, no kore firma tur kos pa loko i no laga nan preshoná bo. No laga nan puta preshon. Shownan, si bo no ta komprondé, bai si ku hende ku por splika bo. Ata nos tin señora Ardit Merjen ku semper su porta ta habrí Fundashon Hende Tei pa yuda kada siudadano. Laga nos lanta masalmente kada persona ku tin un problema ku no ta komprondé, rumannan awor aki tin mandamentu di karta, app, bisa bo ku bo debe esaki tin hende ku debe asta 600.000 nan ta bisa. Unda kos si por bai un kas di gobièrnu? Anto riba un montante la bisa e kas ta inisiá kuné pa 45 mil. 45 mil, 65 mil, ta bai para te na seishent piko mil. Awor kiko, renta òf renta? Ami ke e splikashon ei. Anto ora bo Renta òf renta nan ta apliká? Si. Anto korte tin un kaso den korte kaminda wes a bisa ku no ta permisibel pa sigui apliká renta òf renta. Pero e problema. Mi ta bole ripiti manera nos a papia den reunion ultimamente, e problema no ta Fundacion Cas Popular so. E problema ta nos sistema gubernamental no ta funciona. Corecto. E no ta funciona. Anto ora e pueblo trece keho, nan ta haci como si fuera cu nan a acepta e keho y nan ta bay traha riba dje. Kere misionnan di experencia. Nan ta gobièrnu no ta traha riba nun keho. Te awor aki nan no por saka kurpa mas pasobra hues a dikta den un sentensia ku ta gobièrnu ta kulpabel mayó, anto ku gobièrnu tin ku para responsabel pa tur e loke e fundashon ku ta hasi na un forma ilegal, dikon ilegal? Pasobra korte a bisa e ta un beweerdelijk verhuurder, mantenedor di kasnan di pueblo pa gobièrnu, pasobra ora gobièrnu kier a laba man anto bisa ku ta FKP ta esun ku ta atendé tokante kasnan di pueblo, wes a bisa e mustra mi ku prueba, anto ora el a manda e dokumento pa mustra ku prueba, e dokumentashon ei no tabata sufisiente. Pasobra wes a splika ku e responsabel mayó ta den man di gobièrnu i ta gobièrnu ta esun ku tin ku sigui atendé tokante bibienda popular. Mi kier a laga Mirna splika tambe ku ora bo kabi paga e kas, manera bo a splika nan, bo tin nan ta bin kobra bo un suma nobo. Anto mi ke pa bo splika kon eigenlijk e loke nan ta ofresé bo ta un hipoteek nobo nan a ofresé bo riba un kas. Exactamente. E ta un hipoteek nobo nan ta duna bo, anto bo no ta haña sa di dje tempran. Nan ta manda bo stukkennan na notaris, anto bisando ku no duna e persona su papelnan promé ku un siman. Pa e firma. Sí, pa firma. Tuni un siman delantá, djei tu ku bin sinta ku e notaris pa bo bai firma, pa pasa akto etcetera. Pero ki ta pasa? Ora bo tin ku wak bon, pasobra den e akto tin hopi kos ku no ta korekto, manera a sosodé ku esun den nos kaso. Ya. Anto, ora bo bai wak, bo kompará manera den nos kaso, bo kompará E fiansa nobo ku nan ta duna bo ta nèt mitar di esun fiansa promé. Nan ta kobra bo 10% den sinku aña. Ora bo ban wak un kas di gobièrnu ku ta kuarenta i piko, sesenta i piko mil, a bai para te na doshen i piko mil. Ya, loke ku A ni na banco mi ta kere no ta duna bo tanto por ciento asina. Ya bo hasi un hipoteek traha un cas e ora. Si, mihor. Manera ora ki un hende ta manda un bon remarke, e ta bisa, por ehempel, un cas na Noord Zapateer, cu nan ta cobra bo treshen, nan ta cobra bo 40 aña. 360 florin. Anto ta bisa bo pa tur e añanan ku bo keda den e kas, bo ta paga na e hür ku nan ta kobra bo treshe mil òf di doshi ochenta i ocho mil florin. E hendenan a kuminsá bira konsiente pasobra nan a kuminsá konta. Anto esei ta importante ora abo ta konta bo. Saka bo kuenta. Sí, bo ta saka bo kuenta, anto ora i asina bo ta komprondé e asuntunan mas mihó. Yes. I awor aki tambe loke mi ke tres dilanta Delaster ei ku ta tin e awaseru fuerte ku a pasa den tera kòrá drenta den kas di hende, nos tambe ta un di e víktimanan. Nan ta bisa bo ku bo tin seguro, pero awor riba ken su nòmber e seguro ta? Riba fundashon. Te awe mi no a mira seguro kubri nada pa nos. Pero lo mi ke konsehá si, si bo tabata tin daño, Anto e seguro, maske ta kore na nomber di Fundashon Kas Popular, aserká tantu fundashon, anto tur su seguronan ta na Enia, aserká Fundashon Kas Popular ku Enia, pasobra nos komo fundashon e hende ta ta tin un konfrontashon tokante di seguro, anto un persona a wòrdu duna e pago pasobra e tabata tin daño di kalamidat. Anto un otro persona ku nos ta ta bezig kuné pasobra ta esei ta un banko lokal a deskubrí loke nan tabata hasi ku e señora. Anto huntu ku Fundashon e hende nos a bai ataká e problema, pero lastimamente na final ora nos ta ta seki yega na e final ku tabata un kos masha grave mes, a bin resultá ku ta ta tin omkoperij anto ku E e problema no a mira lus di dia completo y nos no ta tin tur e prueba na e ora ey, ora nos a drop esey temporalmente pasobra Fundacion E Hende no ta papia y haci nada cu no e por para su tras. Pero nos ta bin bek riba e asunto ey di seguro entre Enia y Fundacion Casa Popular pasobra tur e hendenan cu cumpra cas, Tabata paga kota di kas, nan ta paga e seguro tambe aden, si nunka a firma pa e seguro, si nunka sa kiko e seguro tabata kome i bebe. Anto ku awor aki ora nan a kaba di paga, nan ta haña navordering di seguro ku nan tin ku paga. Si, eksaktamente. Tin algu mas ku bosan ke remarká? Anto pasobra ora mi ta bai na un otro parti di un informashon ku mi ke duna ku ta hopi pidi. Pero e asuntu di e seguro ei, ku bo ta paga pa e seguro, anto huntu ku e ora bo sera e kontrakt di kompra ei, nan mester buta e seguro ei tambe na bo nòmber tòg pa bo mira. No, bo ta haña, splik, bo ta haña e. E resibu e resibu anual di pago ku nan ta manda, si nan mand'é, anto ora bo ta haña kiko bo ta pagando, anto den dje nan ta buta brandverzekering òf kiko verzekering apart, pero semper tin debe riba brand, tin debe riba ke, semper tin un debe, si, achterstallig òf un manera ku nan a hink'é den otro ku abo ta sali. Perhudiká. E ta da brandverzekering anto nan pone risico tambe si riba dje di unda te awe mi sa di kua splika bo no sa ta kiko ta pero semper bai bo debe semper bai bo ta bai tur ciudadano sea ku bo a kumpra of hür un kas bo a debe si bo kerido mama of tata a fayesé Semper despues di e fayesimentu ei, bo debe. Ta bin ku un suma astronómiko pa preshoná bo, pa asina bo tuma e debe, pa bo por keda riba e kas, nan ta menasá bo ku nan ta ontruim bo i saka bo fo'i di e Ami tambe a kas. pasa den situashon ei ku nan a yama mi. Den mi kas no tabata un suma dje grandi ei, pero tòg ta un suma di 3000 i algu. Anto mi a splika nan ku un por tin e debe, pasobra mi tabata su sèn tabata wòrdu kitá tur luna. For di su cuenta di banco prome ke mes lanta fe su cen. Anto ora mi a acudi a yana nan personal, pasobra ora mi a haña e carta mi a tuma contacto telefonicamente, anto mi a mira cu mi no ta keda cla cu ta algo cu mi tin cu atende personal, anto ora mi a bay personal nan a keda di yama mi bek te hasta dia djawe mi ta warda, te hasta dia djawe mi ta warda, anto despues djey mi ta tin cosnan na cas cu no tabata. Optimo, ku m'a aserká nan pa drecha asta ku karta di dòkter, ora ku mi ta mira dia ta bai ku nan no ta hasi kaso, ku m'a disidí ku mi ta bai hasi un fiansa pa mi mes por drecha e kosnan. Ora m'a yega einan, e dia nan a konfrontá mi ku mi tin debe di OB. Ku mi pon e fiansa. E debe di OB tabata kasi ochoshen florin, nan a partiele pa mi por a pag'ele. Anto bo mester ta atento no, pasobra ora nan traha un standing order pa kita un sèn fo'i bo, si bo no paga tinu no, keda hou e kos ei bei e fecha ku e ultimo pago mester a tuma lugá, ainda ku ei ta sigui kore, ora mi a da ora mi a bai ripará ta tin un aña kaba ku e kos ei ta kore ketu bai, hopi ta den kabes pa mi haña mi sèn bèk. Pero ta ora ki ta p'esei mi ta splika den e sosiedat aki, e OB ku nan a lanta malamente kobra tur hende ku ta biba den un kas di pueblo ku forsa retroaktivo den aña 2000, un korte a dikta ku e plaka mester wòrdu duná bèk pasobra e plaka a wòrdu pagá un plaka ku bo a paga siendo ku bo no tabata debe ke men nan a paga e plaki bèk den e wes ta un bes di Hoger beroep, nan no a bai kasashon, ke men e desishon ei a bin bira fiho. Ku otro palabra ta bisa no esei e nos defensor huridiko a splika ku awor si dor ku nos a duna gobièrnu espasio tur e periodo pa traha i solushoná e problema den pueblo esei no a sosodé, awor aki nos ta bai ataká tur e problemanan ei ku ta na fabor di pueblo. Pa medio di kartanan, anto si tin ku bai korte, ta bai korte, i si tin ku bai, nos tin kaso kaba den korte si no, pero si tin ku bai den korte adishonalmente nos ta bai korte i nos ta bezig ta evaluá profundamente pa hiba e kasonan aki den man di Ministerio Públiko, anto den e sentido. Kontra ken eksaktamente esei tin ku sosodé? Ta p'esei, si nos no ke pa e hendenan bai kobra e OB, kada ken bai unu pa unu bai kobra e OB, nos ke establesé ku e OB tin ku wòrdu pagá bèk, anto ora ei, manera sa sosodé ora un outo bo a kumpra un outo ku daño, Anto ora e agencia ta manda bisa tur hende cu tin tal y tal daño na auto, nan tur tin cu bin trece e auto y bek pa wordo drecha. Anto den e caso aki nos ta spera cu Minister Silvania cu ta bay over di omzetbelasting plus e ta bay over di cada be e donacionnan cu segun su splicacion ta sali for di su portefeuille anto te ta Sòru pa duna e hende instansianan. Den e kaso aki nos no ta pidi nada, nos ta pidi gewoon bin duna pueblo, pueblo su sèn bèk. Esei ta e petishon. Tin algu mas ku bo ke agregá promé ku mi bai na un otro parti, Mirna? Tin algu mas? No, ta bon. Ora, tin un pregunta ku kada bes ta bin dilanti, pasobra si bo kas no pasa den lei, bo no sa na. Cuanto e cas ta costa. Pero nos ta bay splica awor aki con bo ta yega na un prijs di un cas. Anto si tin pen cu potlood scribié pasobra e ora ey tur hende por bay conclui mas o menos con cuanto su cas ta costa. Si bo ta biba den un cas ku a ser poné na benta por promé ku aña diesnuebe nobenta, tur hende tin ora nan ta bai konta hasi konteo di e kas bo tin dos i mei por siento di devaluashon. Devaluashon ke men ku tantu aña ku e kas ta bieu, si bo tin un kas ku ta sinkuenta aña bieu, E ora bo ta kuenta sinkuenta be dos i mei por shento ta 150 por shento. Pero e lei ta bisa ku ta 70 por shento so bo pone di devaluashon. Dus pa definishon tur kas di pueblo ku hendenan ta biba aden despues di 20 aña e kas ta haña un devaluashon kompleto di 70 aña. 70 por shento. No, sí, di 70 por, sorry, di 70 por shento. Ta bolbe ripití, tur kas di pueblo aktualmente tin 70 por shento. Lei ta bisa asina aki, ku ora bo ta hür un kas, bo no por hür un kas ku ta kost e hür ta mas karu ku ocho por shento di balor di e kas pa aña. Ke men si bo tin un kas. Mi ta pone un suma, e kas ta kosta, bo ta paga hür nuebe shen florin pa aña, mi ta kohe un kas ku ta kosta 75 florin pa luna, ta 70, 75 florin pa luna, bo ta paga nuebe shen florin pa aña. Por ehemplo, e kas ei a bini na vigor na benta na aña 1990 pa 15.216 florin. Awor, si e hür ta 8% di e preis di e kas, e ora ei 8% di 900 florin ta e ora ei ta bira. No, 8% di e 900 florin, dus e total ku bo ta paga pa aña, e ora di 100% ta bira 11.250 florin. Dikon? Ora bo kohe 100%, ora bo kohe 100% dividí dor di ocho, Anto ta sali e nuebe shen florin ku bo ta paga pa aña, anto awor nos hasié mas fásil, bo ta bai bèk na 8%. 8% ta 900 florin, 1% e ora ei ta 900 florin. Bo ta dividié dor di ocho, e ora ei e ta bira 112 sinkuenta. Anto si 1% di e 900 florin ta 112 sinkuenta e ora i 100% ta bira 11.250 florin. Dus ora bo ta bo tin bo kas, kuminsá kue pèn ku pòtlood. Nos ta hendenan sabí. Nos ta hendenan ku un konta nunka. Nos a lanta den kasnan ku mama ku tata a hasi negoshinan chikí chikí pa kria famia. Nan ta tabata tur kos den un blòknoot, pèn ku potlood konta bolbe konta. Ke men nos ta bolbe ripití pa hasié mas fásil si e total di kas ta 8% bo por kobra. Si 8% ta 900 florin, e ora di 100% ta bira 11.250 florin. Dikon? Pasobra ora bo kohe e 100% dividié dor di ocho, e ora ei e suma di 900 florin ku bo ta paga pa luna ta klòp. Anto, pa bo hasié mas fásil, e ora ei bo ta kohe asina aki, Si 8% di e kas ku mi ta hür ta 900 florin, Ora di 1% ta 900 dividí dor di ocho, e ora ei esei ta 112,50. Si 1% ta 112,50, e ora ei 100% ta 11.250 florin. Korekto. Esei ta e splikashon ku mi por duna pa hendenan ku ta bisa ku nan no sa kuantu nan kas ta kosta i ainda e ora ei tin ku apliká e reglanan di devaluashon. Tur kas ku a ser poné na benta promé ku aña 1989 tin 2,5% pa aña deskuento, esunnan despues ta 3,5%. Pero einan un hende no tin mester kibra kabes pasobra bo tin 70% di devaluashon outomátikamente pasobra bo a biba asina tantu aña den e kas ku bo tin mayoria hende tin 198% akumulá ku por wòrdu kitá pero e lei no ta hasi esei permisibel. Ke mei ora ei tur hende ta mira tur hende por konkluí a base di sifras Cu loke ta pasando no ta corecto, anto cu a manera nos nos slogan ta, traspaso di casnan di pueblo ta inevitabel, anto e ora nos ta bay p'e. Nos a cuminsa splica e dianan aki den medionan di comunicacion cu a yama nos pa entrevista, nos a cuminsa splica tur hende, reserva e fecha 24 24 november proximo. E ta kai riba un djadumingu, mi ta kuminsá bisa delantá ta djadumingu ta fiesta di Kristu Rei, pero no tin, pa esnan ku ta di denominashon katóliko no tin misa e dia ei, semper e misa ta un misa kaminda tur hende ta bai huntu na un sitio pa hasi e orashonnan. spesífiko, anto e ora ei nos ta purba moda, nos tin sitio kaba pero solamente nos mester yega awor na e orario pa nos tur bini huntu pa por exigi bai exigi pa mustra kon ta bai exigi nos derechinan, anto e biaha ku maneranan mas dirigi. Anto ku por kaba ku baimento i korte i denunsia na Ministerio Públiko pa kosnan ku gobièrnu no ke atendé i ku ta kana debidamente no korekto den nos den nos sosiedat. Manera señora Mira kuantu aña bo tin ta paga e kas na Hürko? A pag'el e 21 aña. Binti, 21 aña of 23? No, tin biba 23 den dje, pero a paga 21. 21. Sí. Ke men di dikon señora Mira ta splika asina? Pasobra e kas su areglo ta ta pa e paga e kas den 20 aña, anto segun ke ta pa ora el a kabi paga, anto kada be ta bin un akumulashon di otro gastunan aserka, entre otro ku nan ta keda kobr'é tereno ku forsa retroaktivo di tur e añanan kaminda tin dos sentensia den korte kontra gobièrnu, kontra Fundashon Kas Popular ku nan no por hasi esei, pero esunnan ku no sa di e sentensianan ei tòg nan ta trata manera señora Mirna mes ta ta unu ku no tabata sa ku tin e sentensianan ei, pero tòg el a haña un dokumento despues ku ta bisa ku nos ta ofresé bo ku bo tin ku paga tal, bo tin tal suma ku bo tin ku paga ainda i nos ta ofresé bo pa paga e suma ei pa medio di un fiansa ku nan ta ofresé bo riba e kas ku bo kabi paga, anto ku tur konsekuensia ku esei por trese kuné. Lisette, Abo ta oriundo di Barber. Kuantu kas tin na Barber? 39 kas. 39 kas. Tin 39 siudadano na Barber ku ta biba den kas sumamente karu. Un 450 florin. Ku e tempu ku nan e kasnan e wòrdu konstruí, nunka nan por ta tin un huurprijs dje karu ei. E kasnan su zinkput, beerput, e. Ta un historia grandi. Sí. Pasobra ora ku nos mester Splik'é. haña nos kas, Splik'é. e beerput tabata un dolor di kabes. Pa kuminsá, kaminda e awa di kushina ku baño ta bai, e men e parti di baña ku laba man den baño, Esei kada e no ta tin ni tapa, e ta gewoon buraku habri ku pida zim riba dje nos hañ'é asina ei. Anto e parti kaminda ke men e fikalia ta bai, anto esei tabata será, pero manera di un meter 25 pa un meter 25 asina. Kada bes e ta vustòp, ora awaseru kai e ta un problema, so awa ta kuri basha den dje dor ke no ta sera. Hermeticamente. Juisto, anto bo tin ku habia bo mes, trata wak ke bo mes por hasi, pasobra si ta weekend, fundashon ta te djaluna bo ta ahi. Pero nada tabata sosodé. Nada tabata sosodé, anto despues di buta hopi preshon a bin, nan a bini un dia pa disidí traha beurtbeurt. Pero hopi di hendenan ku nan a traha un beter ta tin problema pasobra manera ka nos mes ora nan a bini nan ta pretende ku nan tin ku kobe nèt kaminda entrada di por di kura grandi ta. Den e dia mi ta kòrda mi tata a splika nan ku dikon no pone mas patras den e huki kura pasobra einan outo ta pasa keseinan. Nan di no ta einan nan fundashon a bisa nan pa trahe. Tata di ku nan si ta pipa ta e problema por ta pasobra ke ekonomisá riba pipa mi mes ta paga pa sobra pipa. No ta e fundashon manda nan trae. Serka nos, el a kuminsá, ke e material tabata asina malu dje kontratista, el a kuminsá ta kaska, te bo a kuminsá mira e beton mat. Pero ta tin otro bisiñanan ku a yega asina leu ku e kos a kuminsá ta sakudí ku nan no por a hinka ni outo den kurá mas. Nan tin ku parker afó, otro ku el a kai aden. Nan ta tin ku traha otro pa nan mas patras. Tin un bisiña te ainda tin e problema Ku en por hinka ni outo den kura ni nada, e tin ñetu chikitu, e tin ku wak pasobra e buraku ta riba e tapa ku nan a traha i ta habrí. Diferente bia lema fundashon nan no ta hasi kaso, e mi awor aki ta e mes ta pensa di bai wak kon e ta hasi kuné. Ami a presensiá un dje kasnan di Barber ei ku ta un duele pasobra e señor ei ta biba eternamente den holó di fekalio. Anto ku e e semper e awa ta keda kore sipel i e ta bisa bo ni mas kiko e hasi, nan no ta yega pa remediá e asuntu. Anto su problema agudo ta ku e mester di e dak riba su kabes pasobra e no tin otro manera pa remediá e problema. Esei ta un kaso ku nos a bin sa di dje despues ku nos a kosa ku señora ku nos ta reuní. Asina e hendenan a kuminsá ta lòs, ta bin trese nan situashon dilanti. Pasobra hopi bia bo ta mira un hende tur dia bo ta kumind'é, pero e ta konta bo ki ta su problema ke tin den kas. Anto ora ku e e union a bini ku tur hende ta papia nan doló, anto e shon tambe a bin trese su situashon dilanti. Tabata un un situashon hopi di lamentá, hopi hopi di lamentá. So bo ta maginá bo mes ku bo tin un hende dje serkano ei ta bibando ku un un situashon asina diariamente. Ta for hopi ferfelu. Esun ka di nos aki na Tera Kora, dia ku mi kasá mester a bai pa risibí yabi etcetera, ta tin pida kosnan ku mester a wòrdu drechá riba e kas, ku te e dia di awe nunka pero nunka nan no a pasa drech'é, nunka, nunka. Anto mi tin e papel ei wardá ainda, bon ta shonnan pa bosan warda bosan papelnan, kada kos ku fundashon manda. Kopia nan, guarda nan, paso nan ta bin ku hopi kambio despues. Nan ta manda e siman ki aki ta bini uno, otro siman ta bini otro ku un otro bedrag, asina e ta keda. Ya. Nunka, pero nunka nan no a bin drech'é. Te awe. Ta p'esei, otro un kos ku manera nos a splika último tempu, nos ta bolbe ripití, a yega e momento, e era nobo, Ku no bai splika nada verbalmente mas. Pa dikon si bo organisashon, den e kaso aki Fundashon Kas Popular, tabata konfiabel, lo tabata na su lugá. Pero dor ku semper despues ta bisa ku no ta asina a bisa òf ku ta otro, kada keho ku bo tin, si ta un katabèltje bo tin ku traha na bo manera, trah'é numa, hib'é pa nan. Laga nan firma ku nan a tum'é ku stèmpel, stèmpel ku fecha, ku nòmber, anto warda bo kopia pa bo bisa, bo por proba despues ta kiko a sosodé ku ora bo a entregá e dokumentashon serka nan. Asina mester bai bèrdat. Asta ora bo hiba un karta di dòkter ku dòkter manda pidi nan pa yuda bo pasobra pa ku sierto kosnan. Pa motibu ku e ta efekto riba bo salú, si dòkter no a nabe dòbel mes, abo pasa saka un kopia, bai kuné, duna nan e original numa, pero laga nan firma e kopia ei komo ku nan a risibí e. Anto nos ke bisa aserka ku a yega e momento tambe ku pueblo mester stòp di papia ku e di kas di FKP. FKP tin un kas. Kas ta E di kas ta gobièrnu. kas, fe ora e yama kas di pueblo, ankrá i mará na leinan, ta kas di pueblo. Ta nos ta, kas di pueblo ke men ta nos tur den e sui, den e pais aki komo suidadano ku ta paga belasting. Si bo no ta paga ta pasobra bo no tin entrada, esei no ke men di ku bo no ta suidadano. Ta nos kasnan. Juist. Anto nos no ta nada si gobièrnu lo mester a duna un entidat pa rene kasnan. Pero si den fei shete nuebe te awor aki ku nos ta na 2024 hendenan ta biba den un kas 51 aña largu, anto korte mester bisa bo ku bo ta pretendé di ta manehadó òf hürdó, ta un algu hopi grave, anto mi ta bisa. E splikashon di korte ta nèt na tempu, pasobra e ora ei manera e lei di hürmentu ta splika ku ta Dienst Sociale Zaken, antes na ya, awor nos ta papia kuenta di SOAW. Antes na ya ta Sociale, Ban Sociale Zaken, pa kada kabeya sosialmente ku bo tabata ta nesesitá pa ña ayudo, ta Sociale Zaken bo tabata bai. Anto ta p'esei e lei ta bisa ku ta Sociale Zaken ta esun ku bo tin ku bai pa skibi bo nòmber pa kas i tur hende por kòrda ku antes na ña ta via woningbedrijf bo ta taña un kas riba instrukshon di Sociale Zaken. Ku otro palabra e lei ta mará na e dos desishonnan, tomo di desishonnan ku tabata tuma den pasado. Anto ta e kasnan ei ta nan ta bisa tambe ku ta gobièrnu mester tin e lista di espera di tur hende ku ta warda kas. Anto un komishon tur aña di nobo ta evaluá tur situashon anto tuma kontakto bèk ku e suidadanía. Awor aki ken kuenta ta kue karanan di suidadanonan popular pa bin bisa aktivá, si bo bin aktivá ta kita bo puntuashon, anto ta baha bo fin riba lista, tur e kosnan ei ta kosnan ilegal pasobra den e lei ku ta papia di hürmentu di kas tin instrukshonnan profundo ankrá den e lei. Anto nos ta bin bèk riba esei pasobra nos a yega di manda un rapòrt pa e tempu ei tabata señora Larmonie Cecilia tabata minister, si sosodé na aña 2021 i manera ku esnan tur ta na altura e no a kontestá i awor aki e no t'ei mas, anto nos ta ta ferwagt ku e Hendenan ku sinta awor ku nos por sa kiko ta bai sosodé, pero ora nos konsehero hurídiko a splika ku no ta importá mas, e kontenido no ta wòrdu kontestá, nos ta bai gewoon korte, laga korte dikta ku e rapòrt tin balides si òf no, anto kiko tin ku bai sosodé. Kon tal, nos ta sigur si ku korte a bisa gobièrnu ta abo ta esun responsabel, ta abo tin ku guia bo pueblo i bisa nan kiko E ta mará na dje. Andile nos ta bai pa un break anto pa ora nos bin bek anto i terminá. Ban habri nos kurason i risibí e enkanto i bunitesa di bida. Nos di Seguro di Entiero El Consolador sa ku kada momentu den nos bida ta unu spesial. P'esei, laga kada momentu konta! I nos ta pone ripití di Amaryllis Boutique ku ta keda na Casco Araweg ku paña. Nos por contesté den pitu. Tin un hende ta manda puntra e hecho ku Fundashon Fiansa Popular i FKP a tuma sierto pasonan, anto korte ta bisa ku nan ta hürdó, manehadó i hürdó ku ta pretendé, anto e ta puntra kita ei pasa ku eseinan, anto ami ta splika, ta bisa mi ta keda splika traspaso di kasnan di pueblo ta inevitabel. Paso, por echo, den un entrevista dos siman pasá, señor Arthur Kohn a bisa e siguiente, ku nada di dje no tabata na òrdu, pasobra ta na diesocho el a firma un akuerdo, des e akuerdo ku nos ta diskutí ampliamente ku Jesus Leito komo minister a firma ku nan i lanta un FKP nobo. Anto e ora ei el a bisa ku ta na aña 2021 el a risibí un maneho di trabou. Anto a base di esei awor numa e por bai traha òf planifiká su kuentanan anual. Anto e kosnan ei ta bo ta bo gana di bo ta hari i yora pareu. Pasobra ta tristu ku un hende por defendé su mes di e forma ei. Anto nos ke bisa bon kla ku asta e FKP nobo ku nan a lanta ei ta un FKP bashí, pasobra e notario i su empleado gewoon a bisa ke ta kue tur e assetsnan di e FKP ku a lanta, ku ta nos kasnan, bai hinka den e FKP nobo. Anto siendo nos a tin derechi na atkerí. Den e statutonan bieu di Fundashon Kas Popular ku gobièrnu a sera i e base di mas fuerte ta di nos fundeshinan ta para den lei. Nos nos derechinan ta ankrá den lei. Ke men ku otro palabra. Esei tambe tin ku wòrdu bisá na gobièrnu, anto ora e gobièrnu mester kambia kompletamente loke ta pasando i duna e hendenan servisio komo tal, i manera un parlamentario a bisa, mi ta e menshoná su nòmber, el a bisa ku, Señora Merian, bo tin rason, pero kon mi ta hasi kompañá bo den e rason ei, pasobra e no ke endeudá su generashon ku tin ku bin paga e debenan ei. Anto ri mi di kuné, Ke ben bo sa ku tin kosnan ilegal ta sosodé, anto bo sa ku awor ku e kosnan a bin na lus di dia, e ta kosta un suma kuantioso pa pa rekuperá loke a pasa. Anto e ora ei mi ta finalisá bisa ku esaki ta meskos ku e toeslagenaffaire ku a pasa na Hulanda, ku tiki tiki nan ta bezig ta regla e asuntu ei pa e pa e hendenan ku a haña da a wòrdu kousá daño, anto esei mester sosodé na Kòrsou tambe, pasobra awor aki tin yudansa pa diferente area di trabou gubernamental òf no gubernamental, pero esun ku a paga bo, esun ku su derechi ta ankrá den lei, e no ta pidi bo nada, e ta pidi bo koregí. Anto ora bo koregí, esei ta nifiká ku bo tin ku bin punda. Kon bo ta bin punda? Para e trein di 12 miyon ku bo tin años ta manda pa un fundashon ku no ta mantené pa kolmo e kasnan, niun hende durante añosnan den kuenta anual no por responsabilidat responsabilisá e entrada i salida di e 12 miyon den e diferente rapòrtnan trahá pa instansianan haltu den sosiedat ta bisa bon kla ku ni e minister ku ta manda e plaka pa e fundashon ni e fundashon ku ta habri man tuma e plaka Niun di dos no por responsabilisá e plaka i bisa ta unda e plaki ta bai. Awor si bo no ke saka bo sòm pa bo defendé e kos ei na un manera harmonioso, korekto, ku Fundashon E Hende sintá na mesa huntu ku su konseheronan, huntu ku e komishon ku a saka na man pa bringa Inhustisia, e ora ei ta yega momento ku bo tin ku siña konosé un otro fundashon e hende salí for di un otro un ángulo. Asina nos ta terminá awenochi i nos lo kontinuá, pasobra awor aki semper e lucha tabata fuerte, pero awor aki ta pa desisivo, pa desishon kai i Eventualmente Ministerio Públiko kai den e bochornoso akshonnan ku Fundashon Kas Popular ta tuma kontra nos pueblo. Felis anochi tur hende. Reservá dia 24. Si bo t'ei, ta pasobra bo ke sostené bo propio kousa. Si bo no t'ei, esei ta nifiká Ku bo no ta balorá ku e trabou ku nos ta traha arduamente pa bo ta un trabou ku bo ke yudansa. Pero nos ta konta ku bo pa bo propio kousa. Anto nos ta konta ku bo ku bo ta repartí e mensahe aki pa tur demas hendenan. Señora Mirna, danki pa bo presensia. Señora Lisette, Lucette. Kidao ku nem so mi tin mi tin ki temor ba di Jackie. Danki pa bo presencia y nos manera nos a palabra den reunion ultimo awor aki ta tur man limpi ta riba mesa. Correcto. Y nos ta respeta bo, abo tin ku respeta pa solucion tuma lugar si bo ta continua riba e mesun pia y rumbo nos ta baye. Felis anochi chonan. Fundashon E Hende di un forma prodeo ta defendé interesnan di kasnan di pueblo ku ta propiedat.